Danas ću vam pokazati kako da skladištite paradajz i da vam ostane svež mesecima bez pasterizacije i bez frižidera. Sada mi je potrebna kutija gde ću skladištiti paradajz. Ja koristim plastičnu kutiju, vi možete koristiti kartonsku ili drvenu kutiju. Sada mi je potreban drveni pepeo. Drveni pepeo ima antibakterijska i antigljivična svojstva. Drveni pepeo u tankom sloju posuću po dnu kutije. Paradajz koji skladištimo mora biti zdrav, neoštećen i ne prezreo. Sada ću poređati paradajz na drveni pepeo. Pravite razmak između kutije i paradajza. I ovako treba da izgleda poređani paradajz. Paradajz prekrivam drvenim pepelom. Drveni pepeo mora prekriti kompletno paradajz. Drveni pepeo zaštitit će paradajz od gljivica i bakterija. Zatvorit ću kutiju i čuvajte na tamnom i hladnom mestu bez sunčeve svetlosti. Kada želite da jedete paradajz, otvorite kutiju, izvadite paradajz iz pepela, otresete drveni pepeo i operete ga. I paradajz je spreman za jelo. Pregledajte paradajz, ako neki viri iz pepela, poravnjajte pepeo i zatvorite kutiju. I ako vam se dopada recept, ostavite mi like i komentar. Hvala, dragi prijatelji! Kupila sam jaja od farmera na selu. Nemojte kupovati jaja u prodavnici jer nam trebaju jaja koja nisu oprana. Kada kokoška snese jaje, ona su obložena prirodnim zaštitnim filmom koji sprečava prodor bakterija i kiseonika. Jaja nemojte prati, samo očistite ovako sa četkicom ako ima negde nečistoće. Pripremila sam jaja, a ovde imam drveni pepeo. Drveni pepeo ima antibakterijska i antigljivična svojstva. Zaštitit će jaja od razvoja gljivica i bakterija. Sada mi je potrebna plastična kutija u kojoj ću skladištiti jaja. Na dno kutije stavljam pepeo debljine 5 cm. Jaja koje se skladište ne smeju imati ni najmanju pukotinu i moraju biti suva i sveža. Jaja uvek treba pakovati užim krajem na dole, jer se žumance neće tako lako slegnuti prema užem kraju kao prema širem kraju. I ovako ću poređati ostatak jaja. Poređala sam jaja i sada ću ih prekriti drvenim pepelom.
Drvenim pepelom prekrite kompletna jaja. I sada ću poređati još jedan sloj jaja. I ova jaja prekrivam sa drvenim pepelom. Jaja sam prekrila pepelom, jaja ne smiju da vire iznad pepela i sada ću ih zatvoriti. I ovako skladištena jaja čuvajte na hladnom i mračnom mestu bez sunčeve svetlosti. Najbolje u podrumu, a ako nemate podrum, možete iskopati rupu u zemlji, kao što su naši stari čuvali hranu u trapu. Ovako skladištena jaja u drvenom pepelu mogu trajati do godinu dana. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Danas ću vam pokazati kako da sačuvate jabuke duži vremenski period bez pasterizacije i bez frižidera. Potrebna mi je jedna kutija za odlaganje jabuka. Zatim mi je potreban drveni pepeo. Posuću drveni pepeo po dnu kutije u tankom sloju. Drveni pepeo ima antibakterijska i antigljivična svojstva. Jabuke koje skladištite moraju biti čvrste i neoštećene. Na drveni pepeo poređat ću jabuke. Između jabuka i kutije uvek pravite razmak, jer drveni pepeo mora da obloži kompletnu jabuku. Za skladištenje koristim plastičnu kutiju. Vi možete drvenu ili kartonsku, veličine po želji. Jabuke ću prekriti drvenim pepelom. Drveni pepeo zaštitit će jabuke od bakterija i gljivica. Jabuke u potpunosti trebaju biti prekrivene drvenim pepelom. Ovako skladištene jabuke zatvorit ću poklopcem i čuvate na tamnom i hladnom mestu bez sunčeve svetlosti. Jabuke će ostati sveže mesecima. Kada želite da jedete jabuku, izvadite iz drvenog pepela, tresete ovako i dobro je operete. I jabuka je spremna za jelo. Poravnjajte pepeo da jabuke ostanu prekrivene. I zatvorite kutiju. I ako vam se dopada ovaj recept, ostavite mi like i komentar. Hvala, dragi prijatelji!